vilken god kilt hästi arvan ja oppin hetkel veel kaks ja ma loodan et vähemalt 10 keelt õppida elu jooksul. Minu emakeel on vene keel, teine emakeel koolis oli saksa keel, siis inglise keel, itaalia keel, prantsuse keel. Eesti keel oli viimane, mis ma õppisin. Seda ma õppisin tegelikult Mart Saare romantsidega. Sel hetkel ma ei osanud üldse mitte üht sõna eesti keeles. Lauldes õpid sa keeli kiiremini, sest kui sulle meeldib mingi laul, siis sa laulad seda ja laulad seda ja laulad seda. Pärast seda jäävad kõik sõnad meelde ja siis see on nagu ime.